Mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi hmâo đung đĭ kơ tơlơi yet lê, ră ruai kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai. Ta ƀuh lĕ rĭm phung djuai mơnuih ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn tơlơi tum klôm abih bang bruă brơi ta thâo krăn tơlơi hơdip kơ ta pô hlơi ta jing. Yua dah ta ƀing tơpul đaŏ ră anai ñu ƀuh, ñu thâo kơ tơlơi anai. Samơ̆ lu mơnuih ñu ngă hĭ ƀu thâo. Anŭn tơlơi hrŏm tưh Ơi Adai anai lĕ, ƀu djơ̆ ruah pô mdrŏng, ƀôdah ruah pô rin, ƀôdah ruah pô wăt, ƀôdah ruah pô dŭ ôh. Tum klôm hrŏm tưh kiăng ta thâo krăn, hơdơ̆k păt klĭ kơ Ơi Adai. Yua anŭn yơh dram gơnam lŏn ala, thâo rai, thâo luč, thâo rơngiă. Sah abih bang bruă hơdră Ơi Adai, ñu ƀu thâo rơngiă ôh. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi tlaih čun tơlơi yet lê anai, hăng tơlơi pơhing. Mơi hmâo sa video, tơlơi mơdah brơi kơ ană tring čar kơmar ta ƀuh. Kơ tơlơi tlưh lŏn ala, laih dơ̆ng ia lip ia kor. Ră anai, ñu nao hăng tơlơi giăm hrơi tuč. Ñu kơčưm nao hrơi tuč yơh. Anŭn ană mơnuih ta ƀuôn sang anai met wa ah. Ta lum ta, ta pơđĭ kơ ta pô, pơang kơ ta pô, lĕ abih bang bruă ta thâo thâo, ta sŏ ƀuh. Tăp năng ta mưč, tăp năng mưč mač kơ Ơi Adai yơh. Laih dơ̆ng lu ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, wơ̆t kơ Yuan ră anai lĕ ñu pơplư dăng ta pô, ƀu thâo brơi thâo krăn kơ Ơi Adai. Brơi thâo kơkuh kơ rup trah, laih kơkuh kơ yang lŏn ala. Mơsĕ anŭn ta ƀuh ră anai tơdah ta hmâo pơñen ôh mơ̆ng tơlơi phiăn, ta ƀu pơñen ôh kơ bruă jơlan ta rơbat. Anai hiư̆m pă ta jing. Anŭn dah huĭ dah mông pha, hrơi mơkăn, mông anŭn yơh ta čơpăt kơ lĕ. Meh ta hmâo prăk hăk săk, hmâo prăk hăk thŭng, hăk phi ta mơ̆. Ta kăn dưi blơi tơdah anŏ jŏk kiăng anŭn. Anŭn lŏ kơmơi kiăng yet lê biă, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi brơi ih ƀuh sa video rup ƀơi anai, tơlơi lip anŭn lŏn tlưh anai. Anŭn gah čar Châu Mi dih, kơ tơlơi tlưh lŏn ala, laih ia kor. Lu anih mơkăn dơ̆ng, ih ƀuh anai. Ta pơmĭn lăng ƀu dưi tlưh ôh, samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ia bư̆ ƀôdah ia čroh noh. Ñu ngă čơprai abih bang lŏn ala. Yua dah mơnuih ta tơbiă mơ̆ng mơnuih tơdah ta thâo rông, thâo răk kơ tơlơi ia, ƀôdah kơ tơlơi dram gơnam lŏn ala, ta či dŏ sui biă. Pơ ƀôdah ta ƀu thâo rông, ta ƀu thâo răk ôh. Ta ƀu thâo kơmpŭ ôh, pô rưh pơjing rai. Hiư̆m pă, ñu sơmă kơ lĕ abih bang ƀơi lŏn ala. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo anŏ bang ta ôh. Tơ anŭn tơlơi mơnuih thâo, ta pơkơdơ̆ng. Mơnuih lĕ ñu ngă phao ta kơna phao ta thâo. Ñu puăi ta puăi mơ̆n. Pơ hơnai hiư̆m pă hăng Ơi Adai. Laih dơ̆ng hăng angin hăng ia hơjan ih thâo pơkơdơ̆ng mơ̆n. Abih bang mơnuih khă dah rơgơi kơ adih kơ anai ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng, ƀu thâo pơkơdơ̆ng hăng Ơi Adai ôh. Yua dah hơget lĕ dram gơnam Ơi Adai, ñu pơkra ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi găn. Dram gơnam Ơi Adai, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi khă. Kơnơ̆ng Ơi Adai pô dưi khă, dưi git gai. Anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ră anai, ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai. Tơdah ta hmâo pơñen, tơdah ta ƀu thâo lăng ôh. Ta lĕ lŏn ala ta hmâo yua hơjan gơ̆, yua angin gơ̆ ta lĕ. Samơ̆ ta ƀu mưn ôh angin hơjan hlơi brơi. Čư̆ čan čroh noh hlơi pơjing. Dram gơnam lŏn ala hlơi dưm brăp brơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơget dram gơnam Ơi Adai, ñu sơmă kơ lĕ yơh. Ta đăm mĭn ôh ta lĕ ôh ta anai yơh hơdip djăp djang. Ta anai yơh hơdip hlŏng lar. Ta anai hơdip tui ngă kơ abih bang. Ta anai dưi mơkra mơsĕ Ơi Adai mơ̆. Kơtum klôm abih bang kơ hơdră gơnam Ơi Adai sa đôč yơh. Samơ̆ ta thâo laih gơnam Ơi Adai. Tơdah ta thâo kơmpŭ, ta thâo lŏ gŭ, ta thâo kơmpŭ Ơi Adai. Ơi Adai či brơi abih bang dram gơnam lŏn ala. Ta yua čang čai ta hơdip. Pơ tơdah ta ƀu thâo kơmpŭ ôh kơ Ơi Adai. Ta ƀu thâo lŏ gŭ Ơi Adai hiư̆m pă. Pơpă Ơi Adai arăng lĕ. Ta thâo kơmpŭ kơ dăng ta pô. Thâo pơkring dăng ta pô. Anŭn tơlơi truh ƀu djơ̆ sa thŭn ôh, lu thŭn mơ̆ng anai pơ hlâo dih. Mơ̆ng anai pơ tlôn ta ƀuh laih tơlơi truh. djăp djang, pơiă hlơr, rơmon rơpa, laih kơtŏp prai hma pơdai, laih dơ̆ng čim brĭm, laih dơ̆ng akan, lŏm nŏng lŏm đai. Ta ƀuh. Yua hơget ta ƀu thâo pơñen ôh. Yua hơget lŏn ala ñu tui anai lĕ. Yua tui anŭn yơh mă ană tring ƀôn sang. Tơbiă mơ̆ng kơ ană mơnuih. Yua tơbiă ană mơnuih hiư̆m thâo kiă kriê anai yơh, kơ tơlơi lŏn luč ala rơngiă, čư̆ čan čah lah, tơbiă mơ̆ng mơnuih. Anŭn ih lăng hơpŏh ƀôn tam yơh. Trut lŏn, kar đuaĭ mơkăn yơh ƀuh yơh. Anai. Ta pơmĭn lăng tơdah mơnuih ngă ñu thâo mơ̆n anai. Kơnơ̆ng dram gơnam Ơi Adai. Ñu čơmă kơ lĕ abih bang dram gơnam kơ̆t ñu brơi, ană mơnuih ƀu thâo yua ñu čơmă kơ lĕ. Anŭn ñu lĕ anai lĕ jing cảnh báo. Brơi rĭm čô mơnuih hơdip lŏn ala anai. Brơi ta thâo. Ta hơdip kơ̆t tŭ yua. Hlơi ta jing. Ih ƀuh. Anŭn hơpŏh ƀôn anai lĕ ia tui pơmŭt pơlam tăm yơh. Anai ñu čroh ia anai ta ƀuh lu mơnuih đưm đă ră hlâo thâo arăng khám phá pơgŭ dih. Ƀu hmâo kơ kơ̆t ôh. Anai lĕ gah Nhật Bản, anai dua. Ta lăng mơ̆n tui ta lăng. Sĕ hiư̆m pă, ia nao kor mă. Lih pơhĭn tăm yơh. Ñu ƀu lip ƀu djơ̆ tui ñu tôl pô dih, pô tôl pô anai hiư̆m pă, ñu nao ƀơ̆ng pơgŭ dih, ñu hrip trŭn pơgŭ. Ƀu ană ƀôn sang nao, ngui ngor hŏk đak đôč ih ƀu ia tlă dih. Anŭn tơtlăk ia đôč anai ƀu yơh. Laih dơ̆ng djăp čư̆ čan, djăp čar kơmar hơnai lĕ. Ƀiă mơnuih đôč. Thâo kơnang kơ Ơi Adai. Tăp năng lu Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih, mơtlaih dăng mơnuih. Kăn ơ, kăn tui, mơ̆ kiăng ƀuh Ơi Adai phŭn mơ̆ ñu tui. Tơdah ƀing ih lăng amăng tơlơi pơhing, amăng truyền thông thế giới, trong nước, ngoài nước anai ƀuh yơh. Tơlơi pơtlaih ană mơnuih hăng pơhiăp Ơi Adai. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ ñu mơnuih mơ̆n kâo mơnuih hiư̆m pă lĕ kâo hiăp lĕ pô dih suaih ruă duăm ƀu tlaih ôh. Anŭn yơh. Pơ pô dih ñu mơnuih ƀơ̆ng huă sa ñam, huă sa ñam hơdip lŏn ala mơ̆. Hmâo dah kơtăk ta ñu pơhiăp lĕ tơlơi ruă duăm tlaih. Anŭn ta pơkơnar yơh. Pơ arăng hiư̆m, pơtai hiư̆m. Anŭn abih bang bruă hơdră ƀơi lŏn ala anai lĕ jing Ơi Adai sel đôč yơh. Ñu hmâo ƀâo hlâo, mơdah hlâo, brơi kơ ană ƀôn sang hơdơr kơ lĕ, mơnuih lŏn ala anai ƀuh kơ lĕ. Bruă kơ̆t Ơi Adai či dưm. Yua dah lu tơpul djuai ania ră anai lĕ, đa tui pô dih, đa tui pô anai. Đa lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, samơ̆ đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai biă mă, đaŏ Ơi Adai ƀah đôč. Samơ̆ pran jua ñu kơnang kơ lŏn ala. Kơnang kơ prăk mah, kơnang kơ sang dŏ, kơnang kơ bruă mă, kơnang kơ tơlơi thâo kơ ñu pô. Anŭn ƀu pă. Anŭn đa lĕ ƀuh ñu anai hiư̆m pă lĕ, pô anai tơ anai, pô dih tơ dih, ƀu djơ̆ ôh, abih bang bruă hơdră Ơi Adai hmâo dưm laih. Ñu hmâo kơdrel ñu laih, ñu kiăng mă bruă. Đa lu mơnuih, đa đa lĕ Ơi Adai trŭn, đa đa lĕ Ơi Adai ka trŭn. Đa đa lĕ tơgơ̆n Ơi Adai ƀuh kah kơ tui, Ơi Adai trŭn kah kơ tui. Hmâo. Yua dah hlâo dih, mơ̆ng đưm đă dah hlâo ta ƀuh lĕ Khua Yêsu. Arăng pơ̆ng ih kơ kyâo pơkăl, ñu djai, laih dơ̆ng ñu hơdip glaĭ hiư̆m pă. Samơ̆ ană mơnuih ta hơnai hiư̆m pă, dŏ kơtraŏ mơ̆ pran jua, dŏ hăng kŏ mơ̆. Djăp yơh hơdră Ơi Adai ngă. Apui ƀơ̆ng, lĕ lir lŏn, laih dơ̆ng ia, apui kơtir, djăp djang. Samơ̆ ta pô ta ƀu tui ôh. Ta lĕ tơlơi truh kơ đôč yua pơiă khŏng. Anŭn či tơlơi pơhiăp ană mơnuih ta. Samơ̆ ñu ƀu pơmĭn ôh mơ̆ng pă kơbiă anŭn. Ƀu djơ̆ sa lŏn čar Việt Nam ôh, lu tar ƀar lŏn ala anai. Việt Nam lĕ tăm yơh, Việt Nam hmâo yang ôh tơ ñu. Ñu kơkuh rơ̆k trah tăm yơh Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ čar pơkŏn hmâo đaŏ, yang pơkŏn đaŏ ñu yua, yang Ba-an mơ̆ng đưm dih. Thậm chí čar Israel, Palestine, čar Israel jing čar Yêrusalem anai hiư̆m pă, ăt hmâo arăng trŭn blah Israel hiư̆m pă. Jing plơi anŭn plơi Ơi Adai hmâo juă tơkai laih. Biă mă ta ƀu mĭn ôh tơlơi samơ̆ anai hiư̆m pă. Anai djăp djang tăm lŏn pư̆ čư̆ mơgơi sơdang lŏn ala. Anŭn ta ƀuh lĕ anai lĕ ñu ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu sĭ tuč lŏn ala laih. Samơ̆ tơlơi anai lĕ yua dah Ơi Adai hmâo laĭ lĕ. Tơlơi anai mơ̆n kơčưm đôč, brơi ană mơnuih thâo đôč, ka ƀu hrơi tuč ôh. Yua dah hrơi tuč, kơnơ̆ng Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană ih thâo, Ơi Adai Ama ih thâo, Ơi Adai Ană kăn thâo lĕ. Yua hơget ñu laĭ anŭn, yua dah abih bang bruă hơdră ta lăng mă. Hrơi anŭn giăm yơh. Hrơi giăm kơčưm đôč yơh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Laih dơ̆ng ia lip, laih rơmon pa. Čar dih ngă čar anai, čar anai ngă čar dih, djăp čar. Hiư̆m ta ƀuh kah? Tơlơi anai ta ƀuh yơh, mĕt wa. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa, ih sem lăng lăng, tơlơi video kơ mơi dlê anai hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah tơlơi yơh dlê kơ tơlơi truh kơ pơ anăp tar ƀar lŏn ala, ta thâo pơñen. Bơni ƀuôn sang khăp ih.